Jotono lamsugo chini A Secret Life Diary channel o. Tinini topic wngkha o chwla khoroksa bwrwino call message khaiwi hamya kok sawi viral khaikha. Mane o bwrwi bai A to Z khaina kok sakha chwla. A bagwi bwrwi jolijagwi number block khai rwkha o chwlano. Aboni ulo khai a chwla o bwrwino hamya photo join edit khai joto jaga viral khai lachimung rikha. A jora bwrwi sakha, "Viral ta khaidi, nwng ano viral khai tamo manai?" Abo kahai kok sakha, aphuru o chwla sakha, "Ang kahai chwlano nwng siniya kuda? Nono ang tabuk kwthang twino viral khaiwi lachimung rwui bwtharnai," atwikhe sakha o chwla. Hinkhai nai naidi o tomung hamya tongnai lupcha chwla bahai khe buino thwngwi tong. Video chengna swkang chwng norokno kaisa kok sanai, kebo abo kahai khe hamya jaga hamya viral khaijak tongkha hinkhe norok chwng bai share khai mano. A Secret Life Diary jephuru phano kubuino phunuknai. A bagwi o chwlani dol eba bini jati gosti o video no nugwi tongkhe eba chwngno video swnamani joljak tongkha hinkhe chwng abono kunu khaina kwrwi. Nijini borokno swkang phwrwngdi, aboni ulo chwng thik wngnai. O chwla wngkha Komolpurni tei norok display o kaham khe lupcha chwlano nugwi mankhana, bini phone number wngkha 7005952010 tei Facebook ID wngkha Somir Debbarma Somir. Phadi tabuk o chwla lupchani tomung sai manlaino bahai khe bwrwirokno thwngwi tong. Puila swkang o chwla khoroksa bwrwino call tei message khaikha, aphuru bwrwi number siniya wngwi o chwlano swngkha, "Nwng sabo wngkha, ang nono sini maya," hwnwi. A jora chwla o bwrwino kaka kaka hwnwi lobwi ringwi kok kaham khe sai tongkha. Mane chwla sakha, "Nwng ano siniya phano, nini jephuru time mano aphuru chwng waisa wuisu text tei call rok khai kok sai man glak diba?" Chwla abo hai khe sakha. Aphuru bwrwi bo dako kaka hwnwi gosi nakha. Abo hai khe chwla o bwrwino daily kaka kaka hwnwi ringwi call khaimani 20 days eba 20 din jora laikha. Haiphano waisa wuisu khe o lupcha chwla hor kuthugo chuak rok nwngwi kephek khai o bwrwino call khai sao, "Ang nwng bai A to Z khaina muchungo, nwng bai mang chwrabwi tongnani muchungo." Abo kahai kwbangma kok hamya sakha chwla o bwrwino. Aboni next day ni simi hinkhai bwrwi a lupcha chwlano jolijagwi ignore khai amswk care khaiya tongkha. Aphuru khe o lupcha chwla o bwrwino text khai kok hamya sakha, "Sinaljwma, nwng tabuk ang bai kaham khe kok saya hinkhai ang tabuk nini photo no hamya photo edit khai Facebook o viral khaisinai." O lupcha chwla atwikhe sakha o bwrwino. A bagwi yang bwrwi bo jolijagwi sakha, "Ang kunu wngma bo kwrwi, nwng jesa phano viral khai tongdi. Nwng kahai phaltu chwla tei kwrwi," bwrwi atwikhe sakha. A jora chwla teisa sakha, "Nwng ang bomo kahai chwla saisi maya kho. Nini life no ang tabuk bahai khe nosto khai, nwng naisingwi tongdi." Tei sakha, "Nono amswk khe lachimung riwano nwng ulo kebo bai kaijak se man glak. Ekdom lachimung kotor khai viral khaino," o lupcha chwla atwikhe sakha o bwrwino. Haiphano bwrwi kunu saliya, chupchap tongkha. Aboni swrapsa tongkhe chwla o bwrwino viral khaiwi rikha, plus o bwrwini phone number jotono share khaikha phalnai jat hinwi, mane kwbangma kok hamya hamya sajak tei o bwrwino alka hamya jagani photo rok collect khaiwi aborok edit khai ribaikha. Aboni yagulo hinkhe tei tamo sanai, kwbangma number siniya o bwrwino call tei message khai ulta pulta kok sakha. Aphuru bwrwi o chwlano kutukha, "Tangwi nwng ano abo kahai khe viral khai?" hinwi. A jora o chwla teibo sakha, "Ang nono teibo viral khainai, nini joto life nosto khaiwi nono kwthang twino bwtharnai," atwikhe sakha o chwla. Hinkhe norok sak baithangno nai naidi o lupcha chwla bahai khe o bwrwino text message khai hamya hamya kok sakha. Tei chwng abono sanai, nini kebo mwnai eba baino siniya borok atwikhe hamya kok sai tongkha hinkhe a jora nwng tamo khainai? A bagwi chini team member o chwlano call khai kutukha, aphuru chwla teibo kok hamya chwngno sakha. Please dol, norok bo jodi o mwnaini problem no bujiwi mankhe o chwlano call khai tamo sana muchung sadi. Tangwi hinkhe chwla already no o bwrwino viral khai ekdom jala khai tonikha. Tabuk phaidi chwng joto thansa khe atwi tomung hamya tongnai chwlani tomungno bo jotoni bwskango phunuk laino. Norok hinkhe display o kaham khe nugwi mankhana, obo wngkha o viral khainai chwla eba lupcha chwlani Facebook ID Somir Debbarma Somir. Hinkhe bini profile o kaham khe nai naidi, bo uansukgo bini mane khaksa photo rikha hinkhe khwnai simi phunukha hinkhe bono kebo sini man glak hinwi. Tei chini samung wngkha secret no naitugwi karinani, hinkhe norok bini mwkhangno kaham khe nugwi mankhana, tei kaisa right side o bini chehra bahai, o lupcha chwla bahai norok kaham khe nugwi mankhana. Norok nugwi mankhana o lupcha chwla bahai khe viral khai tong, naidi bo tamo rok swikha, CPK painai de tong sadi, pharnai de tong, ari kokborok se kaham khe maya, bo lekha pora bo pono porijak na, abo to bini chehra bai kaham khe sai mano, bo phal hwnba se phar rok se swi tongo. Tei borokni saka bo naidi, borokni group ni mung se tamo LWI dajaknai bo tongo. Ari khwnadi bo khoroksa abo kahai jagani borok eba abo kahai member wngwi mano mwchango, bini chehra same abo haino tongkha bwle, kaham khe nailai norok bo. Next o naidi o chwla tei tamo hwnwi viral khaikha, borokni group tei kaisa tongo SPK phalnai tei painai group. Ari mane khe bo khe o jaga o chakiri khaio abo hai tei bini chehra bai pura same abo haino tongkha, bini chehra je Sali ang to norok buji khana bini chehara bomo kahai wng tongkha amswk sana thangya. Tei naidi bo eko bini right side o bo o bwrwini number bai no buino buino share khai tongo. O bwrwi dui number, o bwrwi phalnai jat abo hai khe. Hinkhe tei kisa bini chehara to sana thangkhe tamo hai kisa uansuknani norok. Aboni ulo khe o bwrwi bono text khai saka, "Nwng tangwi viral khai tong, viral ta khaidi," hinwi. Hai phano o chwla gosia, o chwla tamo saka naidi, "CPK dati phai kini." Hinkhe bo satro, mane ang teibo viral khainai, nwng tamo khainai khaidi, nono ang tabuk nosto se khainai sini gada, nwng tei kaijak se man glak. Mane bo se o bwrwino kainai kaiya, bo se decide khainai. Tei bo tola o saka, "Nono ang group o dai tongo, naidi Facebook o." Facebook simi se FSBK. Ang kunu buji male, ang kunu sana thangya bono, bo tei saka, "Nwng tei poli man gwrak." Mane, "Nwng tei pori man gwlak," hwnma se, "Nwng tei poli man gwrak." Ari, tai tamo sanai. Next tamo saka naidi, chwng amswk joto kokno to khulugwi sai man glak, aboni bagwi chwng norokno red colour bai mark bo hwnwi khlaijak. Bo satro ang bai nwng kable tamo saka ang kunu bujile, ambre bo tei kisa tola saka, "Ani LW habni nwng kabo khaidi SP, CP," tei tamo saka, "Nini darano khika," bujile ang, ari o chehara bai, bini chehara bai bo abo khai kok se mwda mwchang no. At least bini nogo bini ama tongna, bini mwnaisong tongna, bini bihik bo tongna, bahai khe obo hai kok mang aswk, mane bini kari akobo do next nailai khe na tamo sa. Next phaikha, next saka CP bwsa, mane bo khe bo jagani bwsa saimanya, bo khe o tei kisa LW bo je jaga chakiri khai aroni bwsa to bo khe. Bo tei saka, "Nono tei kaijak liya ang nukgano tamo wng naidi, CP phari de norok polili." Amswk bukhuk sitra naila, bui pori tongma se bo tamo sa, o abono phalwi da norok pori ri, bini amswk bukhuk sitra. Ari, bukhuk sitrani logi logi tei kokborok kok kaham khe sa saya, pori hwnma se poli rokho, polili, polili. Ari tamo sanai tei tola tamo sakya, "Nini mani CP," ari tamo rok. Akha nini amani khe kwrwi di ba bo, ha? Akho nini amani khe kwrwi, nini amani khe kilin. Tabuk chwng sakhe chwng khe bakpar chaya, swi mosok wngkha hai de ba. Dakho chwng goisu chwng swi mosok no, aboni bagwi to nwng se viral khai hwnkhe chwng bo to ma phunuknai joto public joto lukuno. Amphor tamo saka next o, "Nwng tei kaijak manliya, SP pharnai da nini 2000 linai hopung hobo." 2000 ni bagwi se bono SP sana se abo tamo hai ta ari. Buji sida ko bang next pori sinai. Next phaikha oro bo naigiri tamo saka, "Nono se ke nani," mane tam buji yang to. Ombre je legend rok to kaham khe ani se swkang phat phat pori mano chwng to ekdom slow motion kasing kahai kaisa tam sanai. Ombre saka next, "Nini kaham ani L hapki kap. Nono ke nani, nono se ke. Nini se up." Buji khana bo je legend rok khe kaham kheno buji mankha na town jora bo chwla bo legend tongo, bwrwi bo legend tongo. Sudu Tiprasa chwla simi legend, Tiprasa bwrwi bo haino legend tongo, abo se kok khe. Hinkhe norok o Bhadra mas ni lupcha chini tam sanai, chini borok da, chini borok. O Bhadra mas ni lupcha chwla no norok kaham khe nugwi mankha na, khoroksa bwrwi no bahai bahai khe viral khai tongo. Sudu amswk simiya, o viral khaimani pore phano o bwrwi saka, "Nwng amoi police case khaijakna muchung eba YouTube rogo rijana muchung," hinwi o chwla no saka. Amse o bwrwi, bwrwi ya, sorry, o chwla, o lupcha chwla tam saka, abo bai norok kaham khe nainai di. O lupcha chwla saka, "Nono naini ang kisa, nwng bahai bwrwi taibo viral khainai, ang thangna Mandai o tamo khainani computer bai," mane oboni swkango kisa kwbangma to message tongo, main kok khe abo hai ta. O chwla Mandai o thangwi computer dukan thangwi o bwrwino teibo viral khainai hwnwi abo hai khe domki rikha eba warning rikha. A jora hinkhe bwrwi bo tei tamle sanai ba, "Chamago congratulation wa, nice, nwng simi amtwi duniani kwrwng swlam manai," mane bwrwi bo tei tamle sanai ba. Hinkhe tinini bagwi video amswk jorano norok full expose kaham khe nugwi mankha na, Kamalpur ni o chwla bahai khe buino buino alka bwrwino abo hai khe text message khai viral hamya jaga khiklai tongkha tei bini buini life no nosto khaina hwnwi sai tongkha. Tei chwng abono sanai o chwlani dol eba bini jati gosti o video no nugwi chwngno naseljak tongkha, jolijak tongkha eba chwngno domki rina swkang, bad comment khaina swkang norok nijini borok swkang kaham khe phwrwngdi, bujukdi. Aboni ulo chwng bai sapaidi. Tangwi hinkhai, secret life diary jephuru phano kubuino phunuknai. Tabuk jodi o bwrwi abo hai khe viral khaijagwi thwi thangkha eba kotok sori thwi thangkha, boni life nosto wng thangkha hinkhe a jora sabo manjaknai. Aboni bagwi, secret life diary jephuru phano kubuino phunugo, je kubui, je real, abono norok jotono naidi, saimandi, bujidi, tabukni jorao bahai. Abogwi siniya nukya alka borok bai phatsa khlaiwi number siniya phano text message call ta khaidi. Haiphano ani call rok khe to receive khaina khaidi, tangwi hinkhe. Ako ani call bo receive ta khaidi, tangwi hinkhe ano bahai bisas ta khaidi. Tabuk jora sabono phat se bisas khaima chaba. Nwng jekunu borok phat se bisas khaina swkang, believe khe tongna swkang, sapta kaisa eba 1 month abo hai khe dol phiri dara mwnai abo hai khe tongdi. Siniya nukya number siniya no phatsa bisas khaiwi bo bai ta tongdi, kok ta sadi. Chini advice abono siniya nukya borok bai phatsa amswk close ta wngdi. Hinkhe tinini bagwi amswk jorano malai phinai next video jaga. Hambai.